Ah, bisa. Oke. Halo, Sakti, alhamdulillah. Gue ya Allah. Di. Foto temen. Nanya-nanya mulu-mulu apa sih marah? Siraku. Karepet deh. Bukit Toro. Siapa sih Iya, bahasa bulak ah. Ay, bulak ah. I don't know. No? Yes. No, jali. masih ada beli ini. Jali tua kata. Jali Jorok tuh pecah. Pajak udah pesan deh. Oh, solo. Sudah ada mana kayak. Masih ada Rip. Kin basing ada loh. Perjalanan sangat ekstrim, guys. Sangat turun sekali. Nantang. Aman apa nggak kasih auto? Ang jalan balik. Spaku. Udah mau ka na lang serem. Tapi anak kan kamu. Emang tinggi aja. Mana? Main dari. Mau cari jadi ya kan? Mau. Harap itu kan. Tapi kalau kangen sudah. Basuki siapa? Kan
Alhamdulillah pemirsa, sekarang sudah berada di air terjun Dolo Kediri, ora ketinggian 1800 mdpl. Ke air terjun Dolo. Ya guys, kita menelusuri. Ini rencana mau dibuatkan alternatif ojek, Mas. Mau rencana dibuatkan alternatif ojek, mungkin Mas Bub kalau ingin tahu. Nantinya ini kan turunnya terlalu tinggi, terlalu jauh. Iya. Nah, pengunjung sementara kan banyak keluhan. Iya ya. Kalau turunnya itu mudah tapi naiknya susah kan gitu. Jadi dari termasuk paguyuban PKL sini itu untuk rencana dibuatkan alternatif untuk ojek gitu. Jalur ojek maksudnya. Iya. Untuk antisipasi itu. Nanti tolong kalau Mas Bub ingin tahu. Kita turun 800 meter dari ketinggian menuju air terjun di bawah lereng gunung. Tempatan di area Kediri, Jawa Timur. Kita masih turun lagi. Mas sinyalnya tinggal. Gelem Apa orang gelem? Ana sinyal anu ya. selfie terus nih. Aduh. Asun tiba mar. Aduh. Curam. Lini udah kulit. Iya, ini sih. Ngajak saya.
Aduh. Dengkulnya gemeter. Aduh. Dengkulnya gemeter. Aduh. Masih turun lagi. Aduh. Lanjut. Kurang lebih 300 meter. 500 meter. Aduh. Penelusuran Curug. Masih ada. Dengkulin rektek. Aduh. Dengkulin rektek, guys. Aduh. Aduh. Dengkul kiwirin rektek. Nah, Aduh, turun sampai loyo dan kulek. Aduh, pamit lagi glender kabeh. 200 meter. Penelusuran Curug. aduh. Oh. Langsung. Masih turun lagi di sini. Masih jauh. Mas. Mas. Hei. Ini deh. Harus apa sih? Iya, Roing. Ada. Turun katon curug ge. Anak aja curut. Aduh. Ini lebih ekstrim dari gunung waktu kita ngevlog di Gunung Jaya, Syekh Madakhur. Tapi ini lebih tinggi lagi. Sampai kah? Masih jauh lagi. Sampai. Turun. Nama. Kini nyonya lagi turun gunung cerita yakin nih.
Nyonya turun gunung nih. Menurun nama jaga. Iya. Sama makro, terang mas. Kurang. Tobat. Ya kalau wala kuat. Tegulet ah. Sehat karuan nih, pantau gunung kuat-kuat. Ya iya, tulang-tulangnya ku. Biasa. Anak terlatih. Ya, jangan pengarannya. Aduh, Ya udah. masih udah mana ya? Tuh, masih turun lagi. Guys. Aduh. Alhamdulillah. Mau sistem suasana ekstrim dan alam. Iya. Mungkin nangan tapi itu Aduh. Tuh guys, masih turun lagi loh guys, di bawah situ masih turun lagi. perjalanan melelahkan tapi memuaskan. Bersaat seakan-akan bersatu dengan alam. Dilanjut bersama tim Elang Mas. Waduh, Bekas camping. Ini bekas camp, uang. Ini bekas warung kan. Ini pos warung. Eh, oleh.
Bayar parkir lah mbak. Oh betul deh, ini memang kan bakal enggak. Enggak. Ini di bawah tadi kan juga. Bawah tadi ini baru kita balik lah. Iya. Ya, ini enak. Jelas. Nah, dorong sih lah. Mana? Ya Allah. Nah, dorong gila. Langsung mudun maning. Oh, kira mah enteng enak, ing. Kira sih. Mungkin buatan grapak. Keringetnya gede cilik. Iya, baru enak. Aduh. Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Iki bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Heh? Mungkin cidiknya le, durung main prosotan. Tadi kini lu main prosotan. No, wes, jangan bagus. Sana gak kesenengan main prosotan dulu. No, sampai nanu, iya kan? Terus main prosotan terus. No. Biar nggak capek. 800 meter kok. Nyirang airang. Terus sih, Cah. Cek dulu ya nasi gile. Gile. Mau di mana sih kan apa sama kanan itu. Ya, iya sih. Jangan ini YouTuber gue. Ini makanya orang apa sekali. Nih, seloroh enggak. Bulan ini kan enggak kita. Kan enggak penting kita ini jorok kayak. Bukan dicuek satu kali. Iya. Lagi maju mundur aja gini. Cerita lagi mundur. Ini gile. Ah, Iya, iya. ngomong jawab ya. Ambil orang pekel Iya. apa besti ta? Guys, Guys. guys. Iya. Biar nggak capek guys. Halo. Bahasa Inggris. Terus kemana? Yang kayak uangnya pada gemuyuan. Jalan lagi. Ayo. Terus ya. Terus. Kita akan menonton kita. Ya pasti. Tuh sudah dekat guys. Menemukan air terjunnya. Aduh. Guys, air terjun sudah nyampe air terjun. Ya Allah, pegel.
Ya makan banyak orang nggak apa. Anu ya cah. Pelano. Ini kembaran guys. Kembaran dah. Bukan jadi video lah kemudahan. Ukurannya pira? Belum. Ukurannya. Lelah terbayar sudah. Ini. 1 kilo dari ketinggian. Alhamdulillah. Air terjun apa? Air terjun Dolo. Halo. Oh, boleh. Aktif Semar. Yang ditunggu-tunggu air terjun di Gunung Bromo, daerah Jawa Timur, gunung terbesar di Jawa Timur katanya, menurut katanya. Lagi kan Jangan lupa kamu kono sih. Jangan lupa subscribe. oh iya jangan lupa subscribe saja bahasa Elang masker gon atuh. ini kan ada bahasa Indonesia. Tim Elang Maskebon yang berada di air terjun yang berada di Jawa Timur. Curug Solo dingin. Elangan siap-siap
wisata air terjun Jawa Timur. Ah, bisa. Bisa. Halo, Sakti, alhamdulillah. Gue ya Allah. Di. Foto temen. Ada nanya-nanya mulu-mulu apa sih marah? Siraku. Karepet deh. Tema. Ketinggian di atas gunung, guys. Bisa bagus temen sa. Agian namanya sih. Ini di daerah bawah, di atas awan, guys. Anis kemana-mana apa? Nis. Mana gigi gitu. Nis, awas Nis. Kenapa sih? Hapus. Iya, wes nih yang kok. Hadap sini is